Pamiarsa, Desa Seraya Timur Karangasem ngajuang surat permohonan bantuan distribusi air bersih majeng Palang Merah Indonesia Karangasem ring sasih panesé mangkin. Nanging kantos mangkin PMI durung sida nglimbakang toya bersih inucap santukan kantun maprakanti sareng PMI Provinsi Bali. Divisi Penanggulangan Bencana PMI Karangasem Agus Dwi Hartono maosang, kantos mangkin wau Desa Seraya Timur sané ngajuang surat permohonan pendistribusian air bersih. Ring sajeroning pangupaya nglimbakang toya bersih inucap, paiketan dané kantun maprakanti sareng internal miwah PMI provinsi indik peminjaman truk tangki tur pengajuan proposal biaya operasional kegiatan distribusi air bersih. Agus Hartono ngwewehin yéning wénten permintaan penyaluran air bersih saking désa tiosan pamekas ring désa sané méweh ngruruh toya ring tengahing sasih panesé mangkin, sakadi Désa Kubu, Désa Tianyar Timur, Tengah miwah Barat, Désa Batu Ringgit, Désa Nawakerti, miwah Désa Ban pacang kaicén selah pamargi. Nanging kantos mangkin durung wénten malih sané ngajuang surat permohonan inucap. PMI pacang mautsaha ngicénin ayahan pinih becik malarapan maprakanti sareng BPBD miwah Dinas Sosial antuk ngayahin krama sané muatang wantuan. Paiketan dané durung sida ngicénin galah janten indik panglimbakan toya bersih ka Désa Seraya Timur, santukan kantun nyantosang walesan proposal sané kaajuang. Pet Pradé manggihin piambeng, kakantenang panguntat Agustus utawi pangawit Séptémber, toya bersih puniki sampun sida kalimbakang. Eka Parananda, Bali Post, nguningayang.